ra da pa dai di pa da pa da di pa dai di pa da pa da di pa dai di pa da di bi da pa da di bi da pa da eh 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 Paraya, pipira paraya, dam paraya, bam para bam para bam ba ba ba, dim para dam para, dim para bam ba ba, dim para dam ba ba, dam paraya, dam paraya. Pura darai, pura puraya, da puraya, para ba ba, dim ba ba. Para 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 dim parai tap parai dim para bam para bam dim parai tap parai dim para ra dim parai tap parai dim para bam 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 bam. Parai da parai ra da parai di para da para di parai di para da para di parai di para di bira para di bira para eh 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 eh